Tu peux fermer. Un seul. Ce sera mieux. Moderne. Ouais, une, une main peut-être. D'Jonk Pirate setzen sech schonn zënter ëmmer fir d'Legalisatioun vum Cannabis an. Wat wären dann do d'Virdeeler? Ma d'Virdeeler vun der Legalisatioun vum Cannabis wären zum Beispill, dass déi, déi dat fëmmen a konsuméiere wëllen, dass déi dann och eng Qualitéitssécherung hunn an dass do net, wa se et iwwert de Schwaarzmaart kafen, dass do Substanze bäikommen, déi net sollen dra sinn. An en plus kinnt een dat och nach versteieren an de Staat giff dobäi och nach eppes dobäi verdingen an et giff een zousätzlech och nach d'Behörden entlaaschten. Eise Konzept vun enger gemeinsamer Autosteier an e puer Wierder erkläert. Am Moment ass et esou, jiddwer Auto, deen hei zu Lëtzebuerg ugemellt ass, muss eng Steier bezuelen. Mir wëllen dat ausbauen, dass all Auto, deen an d'Land erafiert, och dës Steier muss bezuelen. Soumat wëlle mer eis Stroossen souwéi den öffentlechen Transport finanzéieren. Dëst Konzept wär nëmme fair. Ganz traditionell huet de Lëtzebuerger Nationalfeierdag an der Péitenger Gemeng ugefaangen. Nom Cortège an dem Te Deum an der Parkierch zu Péiteng huet de Buergermeeschter Pierre Mellina eng Usprooch gehalen, ier heen zesumme mat de Membere vum Schäffen a Gemengerot 10 Persoune fir hiren Dingscht an der Gemeng geéiert huet. Sou, haut gi mer bei de SIP. Do geet et drëms, wéi vill Zäit dass en déi eenzel Parteien an der Wahlcampagne op der Tëlee kréien. A fir eis ass virun allem d'Table ronde wichteg. Virun allem ass et wichteg fir déi kleng Parteien, esou wéi mir dohinner ginn, well mir gi versicht natierlech an den Eck gedréckt ze kréien, mä mir kënnen ons Präsenz just weisen, wa mer déi Table ronde natierlech kréien. wa mer ons Minutte kréien, fir ons virzestellen, fir ons Iddie virzestellen, well wat ee jo ganz, wat ganz logesch ass, ech menge parteilech vun deene grousse Parteien, déi wëllen natierlech net, datt mir no vir kommen, datt mir eng gewësse Präsenz weisen dobausse bei, bei de Leit, fir ons gutt Iddie virzestellen. Ech mengen, do ass eng gewësse Routine dran, do ass e bësse schinnegesteiert, wat bei ons net de Fall ass, a mir wëllen ons Iddien no vir bréngen. Well mir sinn déi Leit, déi all Dag dobausse mat de Leit schwätzen a schaffe mussen an dofir sinn ons Iddien och extrem wichteg. An duerno geet et dann nach eng Kéier ëm d'Wahlofkommes, wou mär schwéier ze verdauend Punkten nach diskutéiere mussen, wéi dass den No Hate Speech Campagne eraus soll oder bemol Dark Posts a Microtargeting erlaabt ginn, wat natierlech fir eis als Piraten en No-Go wär. Deementspriechend sinn dat nach interessant Verhandlungen, wou mer de Moien hunn. Also d'Lëscht Nummer eent ass dann. Piraten. Wofir wiel Lëscht eent Piraten? Lëtzebuerg, modern a fair fir jiddereen. Dofir wielt d'Lëscht eent Piraten. Lëtzebuerg, modern a fair fir jiddereen. Dofir wielt d'Lëscht eent Piraten. Jo, ech spillen nach eng Kéier vir, well et kléngt, kléngt zimmlech gehackt. Also. Ok, sinn ech ze. Kinnt vläicht e bësselche méi uneneen hänken, si e bësse méi flësseg. Ech spillen nach eng Kéier vir. Ok. Lëtzebuerg, modern a fair fir jiddereen. Dofir wielt d'Lëscht eent, Piraten. Jo, dat ass ze vill. Beim Marc war et ze vill zesummen, bei mir ass et ze vill Loft. E bësse méi Energie, sou. Lëtzebuerg, modern a fair fir jiddereen, dofir wielt d'Lëscht eent, Piraten. Esou funktionéiert dat besser, wann s du just hannen dann fir d'Lëscht eent da bësse méi hacks, dat dat e bësse méi erauskënnt. Ech weisen der eng Kéier. Lëtzebuerg, modern a fair fir jiddereen, dofir wielt d'Lëscht eent, Piraten. Jo, ech denken och, datt et zwee, datt mer Lëscht eent an Pirate wierklech als zwee separat Sätz quasi hunn, well soss passt et net esou ganz. Lëtzebuerg, modern a fair fir jiddereen, dofir wielt d'Lëscht eent, Piraten. Jo, da war iergendee Brutage dran. Ok. Lëtzebuerg, modern a fair fir jiddereen, dofir wielt d'Lëscht eent, Piraten. Komponist hat, deen hat also e Stéck komponéiert, muss ee sech virstellen, an do hate mer wierklech esou een, méi esou een. Dat war esou richtege piratesche Song, mee dat war ze vill klischeehaft. Orchestersound. Jo, jo, esou, esou. Dat heescht, wa mer elo géingen. Theatraleschen Héichpunkt. Dat heescht, dofir gi mer net méi an dee Cliché era, wa mer einfach soft ufänke mam an ëmmer méi steigeren. Mee awer de Schluss wär scho gutt, wann deen. Ja, dee soll knuppen dann, dass dat am Kapp bleift. Well mer, mir benotzen eben déi nämmlecht Tounspueren herno fir d'Videoen. Dat heescht, wat mer u sech. Déiereschutz dierf sech net op schéi Sätz vun engem Gesetz beschränken. Komm mer kucke mol ween dran ass. A wéi et hei am Monument och agemeesselt ass, We shall never forget. Bei dëser Geléinheet war och den Daniel Pettorini a Vertriedung vum amerikanesche Botschafter op Péiteng komm. The second lieutenant Hyman Josephson knew what was at stake when he came to serve his country and when he died here he probably understood what his sacrifice, what he had earned and what he had helped to buy, which was the freedom of a people who must be free, who should be free, as all people should be. Déi ass tiptop. Bréngt den Akkubuerer, geet och. Brengs deen al bäi? Ech hunn nach en zweeten Akku derbei. Ech hunn zwee Joer laang déi Maschinne verkaf. Also Buermaschinne, professionell vun alle Marken. Wahrscheinlech geet et nëmmen wann de Motor un ass. Ah jo, mee do konnt een esou, ne? An hei musse mer se ausser ah nee. An ech se dann hei, jo dat geet, well soss rappen mer d'Dénger futti. An hal op! Ok, da musse mer just och oppassen, wa mer da bremsen. Ah jo, wa mer herno d'Dénger drop, jo dat misst Verstees, dann ass alles cadréiert. Jo, misst fonctionnéieren. Du hues d'Gewiicht op der hënneschter Achs, méi oder wéiner vun deene Steng, well déi si schwéier. An herno ass och nach zwee Dénger eraus, hopp, Jo, dran. zwéi Steng an dann no an no geet deen hei Block jo erof an dat anert geet erof. Geet erof, jo. Hält deen do? Dat deen. Dat misst physikalesch misst dat klappen. Dat misst klappen. Ech mengen misst dat goen. Ah jo. Making of. Gutt, da kënnt där zwee jo. Dann huelen ech nach e. Richteg. Kriss de rëm alles eraus. Ja, dat ass Rillen. Kuck, dofir sinn ech e Fan vu minimal Profil. Scho säit Jore kafen ech nëmmen nach Schung mat ouni Profil drop, weess de, ouni Rillen. Falls mer eenzelner gesat. Oh, dat geet. Da waart, ech ginn iergend eppes an d'Hand huelen, hei. Komm, dir hutt d'Plakater gepecht hei, mir hunn e Beweis. Mir hunn e Beweis, mir kënne kucke goen, wat s d'alles Schéines gemeet hues. Déi ganz grouss. Méiglech eng Biischt nach ofstäipen oder sou. Wat ass mat dir hei, du Horechen do? Bass du mol raséiert, hä? 20 oder 24 geet dat duer. Komm ënner e puer méi mat. Wa mer nach e puer eenzel wëlle stellen, geet dat duer. Jo, d'Walcampagne ass haut offiziell ugelaf. Bei de Kolleege vum Radio war et de Moien den éischte Face-à-face en vue vum 14 Oktober. Géintiwwer souzen sech de Spëtzekandidat vun der csv Claude Wiseler an de Vizepremier an LSAP-Spëtze. A bei mer am Studio ass de President vun der Piratepartei, Sven Clement. Gudden Owend. Gudden Owend. Lech eens ze sinn, ass dat e Virdeel, en Avantage? Dat kéint ee lo esou oder esou interpretéieren. Mir waren. Hues du ee Mich? Ah, dat geet locker duer. Da brauch ech och keng XL, ne? Small ass grouss ze schaffen. Spréngt de les Russes. Ech hunn déi Foto vun där an enger ganz positiver Rezensioun gepost. War awer lecker. Ech hu lo gedréckt. Maache mer mol de Quetscheschampes vun der Mega! Harmonie Do ass Concorde een zu awer net fir dech. Du hues genuch elo. Also mir hunn nach ni Quetscheschampes Mega! Also ech hunn Du eppes Neits méi hei iwwer deene Briquets. Jo. Fir dat Déngens eropzemaachen. Oder e richtege Flaschenöffner. Nee. Dach, ech hunn e Flaschenöffner. Ah, esou ee Flaschenöffner, dat ass eppes anescht. Jo, also ewéi Béierfläschen. Jo, bah, ech, dofir hunn ech mäi schwaarze Taschemesser, do ass alles drun. Jo, mee och fir de Wäin ass dat ze brauchen, ne? Ah, lo gëss de rëm gehanselt, Rafi. Lo gëss de rëm gehanselt, weess de. Nee, fir mech net, merci, genuch. Gudden Owend op eiser Table ronde zur Familljen a Sozialpolitik. D'Famill als Kär vun der Gesellschaft. Also allgemeng, fir dass d'sozial Kohäsioun virun allem fir Generatiounen soll gutt bestoe bleiwen, ass et nach ëmmer eisen Uleies, an do gi mer der csv eben net Recht, dass mär einfach net averstane si firwat de Wittleit oder Jonggeselle, virun allem och Jonggesellen, déi elo nei an d'Liewe starten, ëmmer erëm an där Steierklass 1 do landen. Oder eent A. Dofir si mir wierklech do op der Linn, dass mer soe Steierklass zwee fir jiddereen. Déi Subsiden hunn alleguerten en Nodeel beim Logement, an zwar dass d'Proprietäre genau wëssen, wat bäikënnt, och wa se et net dierfe gewuer ginn. Trotzdeem weess awer jiddweree, wat um Marché leeft, an deementspriechend geet de Präis erop. Dofir ass eist Konzept, dass de Staat an d'Gemenge bauen, ouni et direkt ze verkafen, well dat ass am Moment de Feeler am Logement gewiescht, Esou vill Wunnenge si verkaf ginn an dofir hätte mär gären de Mietkauf op 10 Joer, wou een dat herno selwer ka kafen. Awer wann ee verkeeft, huet de Staat Virkafsrecht. Dat sinn eis Mesuren, wou mer mol fir d'éischt géingen upaken. Mat de Generatiounen allgemeng muss ee kucken, fir datt een Strukture schaaft tëscht den eenzelnen Altersheemer, de Kulturveräiner, de Jugendhaiser, fir datt do en Austausch kënnt, well et gëtt hei déi ganzen Zäiten iwwert Geld geschwat, mee et ass awer och ganz vill Mënschleches, wou d'Generatiounen sech kënne weiderginn. Et geet net ëmmer nëmmen ëm d'Geld, et geet och drëm, datt d'Generatiounen sech kënne vill weiderléieren an datt een de Wuel vum Mënsch och doduercher gestalte kann, andeems en a Gesellschaft ass. Madame Bofferding, et geet net just ëm d'Geld bei de Sozialisten. Wat proposéiert Der? Absolut. Ech mengen, ech si seele mat mengem Noper averstanen, mee déi doen Ausso huet mer awer elo mol scho gutt gefall. Borne Quentin. Sechs Auer moies a mir stinn elo schonn am Stau. Also geschwënn däerf ee guer net méi schlofe goen, wann ee wëll moies iergendzwéi aus dem Süden an den an d'Stad kommen. Den Navi aktualiséiert all Sekonn bal, dass e seet, zwou, dräi Minutte méi laang brauche bis mer elo an der Stad sinn, wäert nach eng Kéier eng hallef Stonn derbäi komm sinn, well lues a lues de Verkéier ëmmer méi zouhëlt. Do hunn ech erëm falsch. Lo komme mer bei den Invité vun der Redaktioun. Dat ass haut de Moien vun de Piraten de Marc Goergen am Gespréich mam Carine Lemmer. Här Goergen, gudde Moien. Gudde Moien. Dir sidd also ee vun de Spëtzekandidate vun de Piraten, deen aus dem Süden, an och Generalsekretär vun der Partei. D'Pirate wëllen an d'Chamber. Knapp 3 Prozent gouf et 2013 bei de Chamberwahlen. Firwat brauche mer dann d'Piraten an der Chamber? der Chamber, Här Goergen? Well mär déi nei Partei sinn, déi net schonn esou virbelaascht ass wéi déi etabléiert, a well mär déi Visioun hu vun engem modernen a faire Lëtzebuerg.